Bodenham a Conor Roberts yn cyfnewid y bel yn y cefn. Roberts yn codi ben. A bas yn syth lawr cae. Nawr te y Seintiau yn cyflymu'n sydyn. Smith i Bradley. Bradley. Holden yn gofyn amdani. Holden. Holden yn syrthio ar y cwrt! Nawr te os y cic o smotyn. Na, dim diddordeb gan y dyfarnwr a'r ergyd gan Sislovic yn y pen draw heibio'r postyn. Wel, ond na gyffyrddiad gan yr amddiffynnwr ar Holden. Oedd hi'n edrych fel cic o'r smotyn i fi. A wedyn, Sislovic yn methu â threfnu draed mewn pryd i daro'r nod. Gic gornel yn un fer. A nawr, yn hir at y postyn pella. Jenkins yno'n casglu. Uchel, uchel gan Jenkins, y golwr ddim yn dod amdani. Mae'n cael ei tharo lawr! A Gowain Jones ar foli ymhell dros y bar. Mae'r cyfleon yn mynd i fod yn brin yn erbyn y Seintiau. Mae angen gwell cywirdeb. Shepherd ar bas lawr y sianel. Mae honna'n gofyn gormod o Owain Jones. Wrth i'r Seintiau adfer y meddiant. Y bas ymlaen at Sean Bradley. Does na ddim cam sefyll. Sean Bradley! Dros y trawst. Ac oeddech chi'n disgwyl i'r rhwyd grynu a gôl i Bradley. 17 munud o'r gêm di chwarae. Y gic gornel at y postyn pella! Ac oedd Bodenham yn o'r postyn pella. A fe ddyle fe di rhwydo. Oedd o'n gyfle gwych i Bodenham. Mae'r Seintiau wedi bod yn symud y bêl yn hyfryd yn yr hanner cyntaf yma. Redmond i Williams. O, yr amddiffynnwr neidio i mewn. Williams yn codi ben. Mae Smith yn aros amdani! A Leo Smith, wel, y rhwystredigaeth yn amlwg. Ac mae rhywun yn meddwl, mae unai yn fater o amser gyda'r holl gyfleon mae'r Seintiau, neu fe fyddan nhw'n difaru Smith y diweddara i fod yn wastraffus. Munud o'r gêm di chwarae, mae'n parhau'n ddi sgôr. Wrth i Sean Bradley adael i'r bêl wneud y gwaith. Ac yna mae'n ei lledu hi i Sislovic. Mae'n herio Humphreys. Sislovic! I gefn y rhwyd! A dyna gôl o'r safon ucha. Mae wedi sgorio 77 o goliau yn Uwch Gynghrair Cymru. Go brin bod yna lawer yn well na hon. Cic rydd mewn safle delfrydol i'r Seintiau. Bradley yn ei chymryd i ac yn taro'r trawst. Yr adlambiad i Gris Glas. Bradley drwch blewyn o ddyblu mantes y Seintiau. Mynydd o beniad gan Jenkins. Shepherd yn brwydro amdani hefyd. Jordan Williams nawr te. Codi ben. Y bas yn un ddeallus i Sislovic. Sislovic! O, McCarthy yn wyrthiodd ar y llinell. Yr amddiffynnwr yn atal gôl sicr a fydde wedi bod yn ail gôl i Sislovic hefyd. Tra bod y fantais yma dal am para'n un gôl er gweitha holl feddiant a holl gyfleoedd y Seintiau. Mae'n dal yn y fantol yma. Williams nawr. O, Watts yn rhy wan. Williams i mewn i'r cwrt. Dau'n aros amdani, ond y croesiad i neb. Ond os arhosith hi fel hyn, mae'n driphwynt da oddi cartre.